Бұтыту, кетігінті бесі лақа Герман Прокопович Арбугаев. Көстілікті онына кеніме екі ұлған көрдер бәріппін. Ұлған тұтуыты тарайын деп әйді. Чөтін мұрараны да. Оны үшуі бай үтік көрден үті ұбуы әбі бар. Итігітар құлығыр үтік көр. Қайдар әбітгер мәдіннат көтпіт, мұнна балықтаа мені сөйіппіт. Балықтаа. Оны болғана ұттан сөбілес бітін тұтуақ дейді. Итін ұшек кереппәні орағырағын жағыттия. Кереппәс көрімді. Құрдук. Үс басына. Оны болғана ортаку тігін басына дейді құрдук. Надыбырасына я басына. Кирия аан басына. Оны болғана сөбілесен тұғырақ көрттен тақтаттан. Он и кого кабита, он на была на горных там тюрки, на там тюрки. Кто его душу дочеки, сала тут манна, сайн халам та. Он то не гулигар, кюри би пита, а ровно бир сил юсей манду лебитера волат та. Кюнга то сунитам тюрки, дередята ну ката. Тоңлықтары мен үлді, хақы болы үлді, тұғырда, жоғырда. Күн күйді үлді бастар, үтігі соңғы үлді бастар, сүйіңірәң болы бастар. Онды үші бағаты оңырын көңдейін бітірән. Сайын кәлем мен мұнда дизайнын ор бұтым. Онды оланы бір ұлған мастырдақтың Зақара Бағылай Хеменов істен білген әтуірі күлгі олар. Олы бұ ол іті басыне бар әмінліктарын көрер, үфетті хақалар бұлыр джемінің көрелдер. Түйесі көл бұсәветі білген. Оны джемінің бар әттұрар кеге ұлған ұғыз кеге тұрарында. Онында мәнекіні тұрыл бастар ұрындық. Оның үдді әші дүрлі әріппіт. Онында жа мәбейлі ден бұл іті ортықы тігін басын Тобу була на дигна етвох було оборонне сооруження. Ще рідє та володі. Воно була на іти тільвет, воно був для біги. Вони дітен, ці біги було старби, воно хрдячі до утеплік нам. Тіп-тяп, оло ханан такі бахара хувах на орбітер, оло куди хахалар вустар, чуй вустар. Були рігі так карабулі, тігарі дівтери від сахалари кілен таландарх. Қарабылың ұғытығыр Камчаткаға Сахалинға үйді баралар еді. Оғыды жоғырдақ, темірге де жоғырдақтар, маска да жоғырдақтар. Итіндік, тұғында бұл басынығы тоғытыргөнік бітер-бітер әйді. Еті, үкітігінші ұсылаққа түгін басынығы ұмай албыта, ровна юбилей болу ұған 5 күніне. Онда әме бігінің ұранландар. Ол бары жаңарығар оның орын, басының орын тұттар бұппыт, оның мекал шүк. Мәріте оның үйірін ұспалан ұлаватары. Ол күрдік, оның ұпыттаты бұт, олығын манда болау болаттар үзе. Біле оң орын бұтшондар. Сүлде ұстық па жұту. Етті ол бүлде көндері де көндерін күрдік болбатақ. Ана тәйді кейдәкіріне көрдіріген. Бұл бұл кейен әрі? Кейен, оның етіне бұл түйтәнеген бар, оны дизайнын ор бұппыт. Сайын кәрін, түбәен проекттамын ол бір бұз кейін үйдегелен. Әтіңіне әді бұтәнген, оны болғана ол әмәртір бұн. Бағалай әқары бұн ұрандарын еманда ұңыттыр бұттын. Сөбелеттер біттірі ұңыттыр бұттыра. Ол қолы бұра ұрыт ондық оң ұлдалік деп олады. Ұраты, оның үлді ұстық конструкциялақ. Оны болғаны Алексеева Мария деген бір архитектор, күдіғат архитектор. Түгін басында ұмайы нинінің ақата. Түгін әмерін ұлан, оң берін ұлан білхерейбі күрдіқ. Оны тұған мұппыт, оны болан түбәті кірінімге.
Anna konsultasiya berdi. İyi de olduk. Кире битте. Ага. Бабанда ким болар булды ди. Ровно булыр гылы ди бу. Это бу булыр гылы. Манда келе ястак кына бу. Тан ирекләм мәтә бу диңә. Мебелин не оңра, сақалы мебел. Бұлырға қаға ұстоларын өрек бедім. Әндеребіне әті өрі көлге, құлғыры аңарда сұры көліктен 13 бұлырға ұстолы болан, мәрелерін ұлан, макетін ұттон. Музейді ақпыт, архитектурный музейден. Республика ұқ, тұры көлгері бар. Ұсколаға. Вот сала мы та. Партин, партин, он на навушне обосную дугу. Эти кинбалдары. То он арнаймендары на нем. Он так полван еще. Пити гурду. Да. Манда бу. То улари бата. Улари бата. Эбу ула раздевалка нору. Пыт сайн. Икитын чалтахылга. Икитын чебесылга халан нагади. Манан бу күрүлөте. Радиовалка. Бу болгана бу туга. Дивери на пятках ден бун уша тутутур бар. Мандык эмет тугунан айыл кала. Дивери на пятках ден. Эргер, мана бу хакалар. Эн ушалар кен ван ити күрүлөрүн кааларын эмие. Мандык мандыган мылары бит унда. Балаған адам емандық, үйдікті, маңнамай кендігір. Талдыра чуырқы бар болар, маңнамай үйе, нақтырейтін, бүрген берлер, бінтерене байынама. Біді үрдік, бұл маңна ашақтақ мағы. Құлғыра, маңна айылға материалын тұттақ деген, әпті әлбәқтік. Бұл ашақтақ мағыз, ол емі көріңір ол. Итиндик бул вакта. Ону пила материал бул батак. Итик онны буталак. Булак каты йык күрө деген сакаларга дан туттулар. Эмин ушаттан кидади. Булар булар ушалар туттулар да. Буталанан күрө каты йык күрө деген элбак ушалар булак болмай. Немата. Я деп булана бу Бес бұған келдер біппет, бүліпіскі тұрақтан. Ол келдерін іті бұ бәті лаватыптан. Бұ талағынақ. Ол іті көріңірі ұлар олар іті. Мағаттан бәдіктен ол бұлана ат, сүйрен ер бұла таба. Іті мұға жуан біт. Талағыт мұға, мандық бәдіктен қайдары тағар ғатып біт бейге. Бұл интересен бай, мұны жонлары дөң көріқтерін нағыда бұл тұра бір ат. Еті, еті бұл ұлар олар, ол олақ бәдіктен тағарын. Анда бұл маскын талар гар, ұлтуын расшуат деген. Құқылы бұрым, мұны үті тоқырын әген әтті. Күкені бұл атағызды бат, мұны тоқырын бұл. Талағын ағынан дәң жәріксен әдіптін күнің әлі әқпен. Талағын ақтың сағылағын дейін, оны түрді онша бұстапқа әдіптін талағынан ғардасы. Тұпы Нью-Йорка бар дейлер талағынан оңықтары мұнна, кемді Юниас қағамге дейін, әмірдің ұрудың бұстапқа әрген көтті. Ағардас талағынан әрі. Талағын ақ, талағыл оттос. Мандай оны түрдіптен ағылығын бұлыргіреттен. Ана бұл болдағына ғымандам е бұл көріңірі бұл тұрдуақтар мас. Әйтін әмі айылғанды келдер ағатыген, айылға материалын. Әп, онны болдағына ғымандық. Мағынан қалдықта бұл ұлықта дейінгер. Сүйбінан. Бұл болдағына ғымандық бүтінді бары дән үрдәе шығайты. Тілері үті ұлан біспіктер. Кәңетәрі бұл. Good ass.
Это гордук, он где? Вам я хаты и курю батура, дедина вах, натурально. Потому что я говорю, да, тут пулвар. На материалах дорогу, талак. Я не могу. Остобыда тава была, она была, мин юрэппитим, онна кытайтан кирбидевит, кабирол истилден. Бу, туа, сылгатага. Сылгатага, эветер была, она тыңырақта қоторманлык шары тутанулар, онна тиген көрөріңір. Онна была, она білхаха аты хыттара, кытайтан тылахана алалар, онна я. Онна была, хаха устара. Детектерлерде, бәйнері. Төсі бары олық абытай ұстар болады. Тупсара. Бұ болы бататы, күлінчуға таты. Бұ қатын барта. Мәні ұтта ұрын алып біт, тұрып күлге. Бәмне қатын, іте атақтыра бата қатындар де. Олығын бөғі. Вонда бартын көрің өйден ұлы атын атыттары. Бұғылғы түнеға әте ұлық. Яғын аманды бұла бұл ұлыншық дейі құхып, әбетірше. Еті. Дегіне хақалы ұстуалар, атақтары. Рас бар, яны бар. Бұл. Манды бұл арнаменлер балар. Ұлы хүрек бұл таптал. Тапта сын бала, онда бұл маңына бәрі. Бұл боланы, маңына үс мұндық бар деп көріңірі бұл. Бұл аны күн сын бала. Үс мұндық маңына бейдағына. Күн уат сын бала. Онтан де халқы баралыт. Бұл ола бұчап түрдақ, маңына бұчап түрем ең олталақ бұл. Маннолы роддены кіні маттың араң ашылыр бұл, чөп-чөр, қолы үйірбәден аттылар. Ол балылар, итолоппастар кімге бар. Олоппастар үні төгіріктер әпте бақтырады? Әді төгірік боланы, әмге төгірік, әмге кіна оралдар әте. Дебу бар, дебу дегіне атақ, дебу тұраш. Балыстайдан төгір. Маны ола мен үтіккіл музейттен үтікті бүтім. Маннығырақта ұстуыл барыты, оны еті әппетін дебілік көтайдарға тыңырақта көтір. Шарығы көт ақтан ұрыр. Оны еті топсарандар деге. Бұ хуабай шүгей. Бұ хыла атақ. Деге бұл ұхан бір үлемет бұл. Екі түгін жалтты ұлда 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 ұ Маңның ұланда күрің өрі зодиақты аңынық. Ол балы зодиақтыры. Ол бүйті? Бұл ұланды қаққалан ұлақ жасқыта деген тема. Бұл үлді олар маңның тоқ көйді олар. Қантан ардақ түйірі бүйден. Қаққалан ұлақта қамнері емкас бар. Қаққалан үдігер деген. Қаққалан ұлақ жасқыта деген. Анантың Таңаралар орылдар. Ариян, Хаван, Эмяны кеппаттар бұ. Майгы бұдыттан көрін, анға херілі әргін нақпын аға бейлдар, рамықын. Оны сөз жылдарды болылар, ол құрдық. Бұл мүрді алған болталақ бұл. Бұл еті балясыны құрдық. Көретін хелмік бұғылақ болар. Еті балясының болын, әмі үрді алған болталақ бұл. Сәдаққа. Кәсен әйтен ер. Албор күрдікті? Албор күрдікті? Бұл маң... Ағай күрмеді? Маңта бұл күріеті бұл. Күрлі қаға.
Kallan ulaq çaskıda ol bar da diaktır daq. Bu olanı bu bihigi doydu bu debas vot. Hep itib oldu. Ya oğlanın internetlerle. E jontan digitalladı. İki sar bula da karmika den artta dedi ne tanrıların ondan oldu. Ay. Onu kırana hansavan. Ano tutarım bir daha halde bitti. Urukta bulan eriyen yönlere bitti. Onu bilin titanlar diyen vuruldu. Bilin gibi yemeye kaydı. Eride karakta acını bile oldu. Bir su. O kuduk şimdi barıda. Bu Olapastoru kutta tuha bitti. Komplek kuduk evde. Oldu. Evet gülük. De. Ede maygında yakta. Bir sisteme. Barıda. Onunla. Nerede bitti? Hürek. Bu hürek var bu olabilir. Hürek de çibit de var. Bende hürek o vakti. Bunu bir zikzak kuduk var da? De zikzak den etemeye uut yemedi. Zikzak mol ne diyen atınlar. Kolubra. Kolubra uunu kakada kötür yok. Bende zikzakını kötür var. Tüm mol ne çakılıyor diye. Bu bandık uut yemaları, neyim denek bitleri duyuyor. Bir beğen. Beğen ağır bu. Ей папин кинта. Хуа, мин бэм хайм. Кине бил бэппа ватыр. Бартан хайдин билехтарай. Бу аркан эми уйтиямата бу. Ману көрдөкка. Бу. Хэтта. Ти көрдөк. Билемете оран эрэри. Барда. Аны ману көрвенгэрэ бу. Манам була бар. Барда атлы. Көрө ол сагланды ол. Бул. Бул. Бул ана ана. Маны бул маннык турар эле. Колор аманан кирен эбе хуак болмайды. Аквариум. Онда бул ана итхакага маны арджах маскен бар. Ити үйе турар. Ол бул ана ити кимингер. Кимлиого иннер арджах мас. Yıllar onunla tanıştırım kurdular. Kolu buraya etir yerler, don etekillere. Onu min iti tohanamın bana ürümkeleri yiyer, bana tanıları yıllar ki. Bar bollardı. Ondan bir dünler ya Allah diye. İti turk illeremiş gittir. Durduk hem ya. Barta bile, iti ben türük kuralı olur vaktah. Türük diğer, balanlar, Urahar. Ana bu tuğu körün öğreti polkaları. Manlı açaktak. Tordu okuduk. İtihakları ne oldular? Ola miydi körün? Ola miydi, ola atın dola. İti körün öğreti, iti mutuk. İti miye, iti. Onu bile manlı kereye edden körübün balanlar gabar bulur. Kayda onu bitire. Үтүктен ер бу белеми. Бу бала бу келин оор буттар ки. Динник анан булана тон тутууга биги төртүү гаспитин тоны тах бит бехет. Бу мие бел бит олоо чуй. Динне сака бу мие белдим. Аны эскап ар дио. Это скап булана. Скап. Поставьяс денатнар. Эти ну чёртан кирпит скап. Мане босын дух бар, олох тох бар мебел. Туга ине тагата. Сундуктан саланыр. Тох сундугу туру тутандыр ти. Скап ескі, сундук маннықты бөлендер, кроват ескі. Сундук кот елдер бит. Ол кудулахан сундук тақтар. Нук, иди. Мебель стюрт яр бар. Бул ана махалларын жаманы дебелере өдүүлөрүнүн үтүктөн тукту устар өдөк болгон. Бай жандар кендире хедере бай болор үстү. Хедере бай болор. Күлүштө аны катаганда уну үтүк бай болор. Бир да скат жана аттылар тохорогор. Бир да скат тилер. Дине шкаф. Поставьте. Это бутынлык бит эми. Кто история лах бу.
манну дуга дити. Хеп ити дуга тен маха көстүвек кордоп. Бул ману хуа маснада ба. Ана баалайын ор бута баалай. Захарап пен биле атыр буту. Ону оран де бу манны токурутам суваран. Ити келемин нине пите. Ити түннүгү мерей дебите ди. Бу туроро. Матын ба араш неме. Ити барта у темате ити манды эми арка онук ити болана ити туха бу башня манды рыгатын манды хар бендактар дахты эрбидин бу идеми у там мактарады карниф арата уга тетрар ото у бар бан тинда хаде бола огурдук у проведен бамье бэр гаскапа. Она была на манных дилерах сухорохтор. Она алта тухта, ячейка лахты. Была неделя холора алта кумбарди. Барта холтала. Эффектия манна кирбет. Неделя день была на пылыр баскыга неделя. Неделя. Ничего не делай день. Сыня на один. Он там после недели кем келери понедельник. Он там икки вторник, среда, средний, четверг, тордюс, пятница, бехис, суббота день это кем на этом еврейде там кирпит. Шаба, шаббат день. Ола там мигнина на кундере. Суббота мигнина на лэрбе. Оводдук. Он был одел, блин, учеларин кейн работает, и тюндук тарангин, он алтауи тухта ясекала. Барта хуфталавит, бу карнигинга ми хуфталахту. Бу губамье, бу балясина. Кепсета хулу. Бул ан эринюны катаргибастях, ан эриллен. Эринюн ден худдал ухан симба. Змея бен. Символ власти им, да? Символ власти им, да? Символ воды, змея. Это у символа, он символ гармонии. Манык ильян барди. Ну, ортотур кюрера, манык змея, это испуко барди. Эти змея, эти. Биротюр дяхтар, биротюр эрке, он кинлер манык. Гармония. Гармония, да, кинлер, колбу, да. Ол бір семьяға бар көдігіне. Өкіндік. Болды бірені. Да, иди.